Nonni, frábær 3-0-sigur FH, svona með hvernig leikur var, þá var þetta svolítið bara þið nýttu færin og FH ekki. Já, ég held að þetta er svona þannig að sé nokkuð jafn leikur og hérna, við ólíða vissi þurfti ekki að verja oft en þeir voru alveg að komast í stöðurinn í þeir en við vorum tilbúnir í það í dag og kannski betur heldur oft í sumar og menn bara fórnuðu sér í það sem þurfti að gera til þess að verja markið og hérna og við heldum hreinu og ef við höldum hreinu þá erum mjög líklega til að vinna leikina þegar við skorum. Já, Gummi Max skorar í dag, jafnar nökkva sem var í efstasæti í sætinum Gullskóin. Hver að haldi eiginlega fyrir tímabila að Gummi Mag væri í baráttunni um Gullskóin? Já, hann sjálfur alveg pottjett og, hérna, og við sem erum að vinna með honum því að það er mikill hugur í Gumma og hann lagði mikið á sig vetur til þess að komast þangað sem hann er staddur í dag. Og hérna, þannig að það er bara það er líklega eina sem eftir er í þessu Íslandsmóti, það er hver verður markakóngur og hérna Gummi á einn leik til þess að taka það en annars fær nökkvi Gullskóin. Hvernig fannst þér fíaskoði í kringum Gumma á þetta, þessi samningsmálana? Já, þú veist, ég bara, allt í góðu lagi, ég held að sé svo sem ekkert að gerast nema menn eru náttúrulega bara alltaf að skoða hlutina og hérna og getur vel verið að hérna að Gummi bara semji upp á nýja, hann er á samning, hann á ára eftir en menn eru alveg tilbúnir að þegar menn eru að standa sér vel að hérna endurskoða það og ég meina held að það fari bara í gangi vetur en öðru leiti væri hérna og hef ég engar áhyggjur eða að vona því að Gummi sé að fara eitt eða neitt annað en þó bara að fara að þjálfa eitthvað leis. Já, kom það mikið óvart að það væri ekki í landsliðsjónum? Nei, ekki þannig, þú veist það er bara á það kannski alveg skilið eins og einhverjir aðrir en hérna það eru þarna margir ungi spræki strákar í kannski hans stöð og hérna sem er verið að horfa á líklega þá til framtíðar og eins kannski hvernig menn standa sig í deildinni og hafa staðið sig í sumar þannig að veist, auðvitað hefur verið bara mjög gaman eða það hefur verið en þú veist ég reyndar aldrei hugsaði út í það hvort að það væri eitthvað í gangi og hérna og kom mér ekkit endilega þá óvart heldur. Jannik og Delfin komið á reynt, hvort það er verið mikur á næsta ári? Ég hafði bara verið að skoða þessi mál öll og hérna nú fer það sá tími bara í gang eða hérna þegar að deildin klárast og menn þurfum náttúrulega eitthvað endur að skoða hvað er framundan og hvernig menn ætla að halda áfram með þetta og hérna og þeir eru hérna okkar menn í dag og við skoðum það bara í hérna á næstu viku hvernig framhaldið verður. Síðasta spurningin um hann að leikmannamál er svona að tala um að Alex Frey sé bara á leiðinni Kópavoginn. Getur þú sagt okkur kannski eitthvað um það eða er hann bara leikmaður fram? Já, ég meni hann er leikmaður fram og er einn leikur eftir á þessu tímabili. Ég svo sem veit ekkit meira um það en það er alveg rétt. Ég meni að Breiðablik hefur spurst fyrir um hann og hérna og þannig að þá eru væntanlega einhverjar samræður á milli félaganna en það er náttúrulega bara alltaf gangu upp til þess að leikmenn skipta um félög og Alex er náttúrulega okkar leikmaður í dag og eitt ár eftir á samningu þannig að ég yrði glaðastu manna ef hann væri áfram hérna næsta sumar en við, veist, ef ekki þá bara leysum við það einhvern veginn öðru sig og það kemur bara ljós held ég á kannski næstu dögum vikum hvað verður.